Laithane 6 June Salmario Kwmajaktongnai bisi Chini umoni Khoroksa Rwng Swrwngnai Mangkwthwi Bolongo Khachijakhe Mankha benimung Tripura Patimung Sabrum Thanani Assam Para Amsayo Patimuni Koktuma Mankha Hankinu Patimung Thayo Thangu Shogoikha Monobongkol Outpost Thanani Police Patimung de Koktumani Bisingte Shai Mankha Laithane 6 June Salmario bisi Chini umorni Tripura Mungoi Khoroksa Rwng Swrwngnai Kamawi Thangmani Henei Paithago Tangsalo Sabrum Thanani Assam Para Amsayo Mankha bini Khachijakhe Mangkwthwi Kudongma Salrumai Mangkwthwi Khachijakhe Ongmani bai Kosoke Mankha Police Asala Mangkwthwini Koktuma Mankeno Patimung Thayo Thangu Shogoikha Monobongkol Thanani Police Fiaba tamni bagai aba haike thrika abuna tei musa saimane khotno khone borokna khobai police drop patimuna kitingai amsing nangoi nuksa kha khamung Bureau Report Chini Khorang